24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi, make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di diesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi, propiedat, bo vehíkulo i mucho mas. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman, pues no tin motibu pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs i demas informashon. Traha duro, sinti bon ku Cuts and Curves. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. Fresco fresco, bo tin gana di captura e smaak di nos mesun lama? Na Anchor Fish nos ta sirbi solamente e platonan di pisca local, fresco fresco. Nos cushina ta varia segun temporada, e prueba ta den e smaak. Y no lubida, local ta disfruta di bintisinco por ciento di descuento. Sinti e diferencia na Anchor Fish. Fresco fresco, unda frescura ta topa lama. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi To Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un felis felis comienso di weekend, un felis djabierna y bon bini na 90 Grado bo kompas den noticia. Corando bo cu akinan bo ta haya tur informenan di mas importante. Bo ta haya nos riba Facebook, ariba YouTube y tambe riba Instagram pa follow. Bo por haya nos naturalmente ariba bo radio canal 90 pero tambe riba cable canal 432. Hasi bo kos, De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y un seguro di cas bon protegi, un seguro di auto bon cubri. New India Assurance ta un compania pa tur dia y tur situacion. Yama nan, pasa cerca nan pa haya tur informenan cu bo tin mester. Y keda den forma, keda den estilo y haci esaki na Cuts and Curves. Bo tin te cu dies or di anochi pa bo por haci esaki. Asina cu no perde bo tempo y pasa eynan sea pa bo disfruta di un variacion di machine, e lesnan den grupo cu nan tin cu yen energia y bo haña e pakete pa bo cartera. Asina mes, ami ta Jenny Dirks, awe nos ta diesocho di juli y ya ta aki nos titularnan di awe. E transformacion di sistema fiscal, esta pa bay BTW, ta sigui riba agenda di e gobierno. Posibel transferencia di Arutram pa apa ainda ta den etapa di evaluacion. Y tambe keto bay tin reunionnan cu autoridadnan internacional pa e buskeda di e cuatro Rubianonan perdi riba lama. E Departamento Meteorológico di Aruba reconocí como prioridad, aunke cu e añanan cu a pasa nan tabata den negligencia. E ban serio di ata ta cla pa guia muchanan den vakantie. Nos ta bay tende kico nan tin pa ofrece. Tur esaki y mas nos tin tambe den internacional. Título, Trump ta nenga involucracion den carta ligá na Jeffrey Epstein. Y hopi mas loke tambe nos ta bay trece den educativo y positivo. Laga nos cuminsa. E tema di BTW ta constantemente riba e agenda di varios gobiernonan den e ultimo temponan. Segun directora di DIMP, aunke e ta un punto importante di discusion publico, Implementacion di un sistema nobo ta un proceso compleho. Director di Impuesto a destaca cu e cambio ta enbolbe un transformacion total di e sistema fiscal. Sí, e tema di BTW ta un tema cu ta kere, mi ta kere ariba riba agenda di gobiernonan, pasobra nos tin e ta lo ta un complete cambio di sistema no manera mi a splika sistemanan di kobransa indirekto tin diferente ban bisa flavors tin diferente opshon anto un BBO e sistema ku nos tin no nesesariamente bo tin ku yama e sistema di BBO un sistema ku ta robes no e e e uniko punto ban bisa di di atenshon na un sistema di BBO ta ku e ta un sistema kumulativo ke men kada schakel ta karga e peso di impuesto pues un sistema di BBO No por wòrdu usá pa a largo plaso generá mas entrada dor di hisa e tasanan di impuesto. E tasa di impuesto wòrdu hisá kaba di seis pa shete, e tabata tres i mei, despues el a bai si mi no ta herá pa seis, awor di seis pa shete. Dus bo no por tin un sistema di di BBO di dies, diesdos prosènt, pasobra si bo tin ongeveer promedio di een koma drie schakels, e ta bai duna tòg efekto inflatorio riba e prijsnan. Dus si bo kier generá èks entrada ku sistemanan di impuesto indirekto, bo lo mester kuminsá mira un sistema di BTW kaminda ku esei ta un tiki mas zuiver, bo tin aftrek van voorbelasting. Awor e BBO ku nos a a implementá komo pais ku e kobransa bij de grens ta ta mimi ta meme ku por bisa un tiki e sistema di BTW kaminda ku e pago di BBO na frontera ta aftrekbaar si ta trata handelsgoederen, manera nos ta yama na hulandes. Dus awoki nos tin ya kaba binti 23 augustus 2023 el a wordo implementá. Nos tin nos ta bai hasi na augustus awor dos aña ku e BBO, kobransa di BBO na frontera. Nos tin di e parti di Departamento di Impuesto y Aduana bon experiencia con e ta canando. Nos no ta tende di comercio cu cosnan ta pega pa cu restitutie, bo sa, pero si nan ta bisa van hey con a para cu e BTW. Awor pa nos cuminsa papia di un BTW system mi ta kere nos tin cu bay bek na mesa. E tempo cu tawata tin discusion di introduccion di BTW, tawata papia di un tarifa di diesdos y mei, of un tarifa di diesocho procent, diescuatro procent, diesseis procent, dus nos tin cu bay bek mirando e e entradanan cu BBO ta genera pa bo determina kico ta e budget neutrale tarief. Mi ta casi sigur, cien por ciento sigur, Ku kualke gobièrnu ku kier implementá un sistema nobo di kobransa di impuesto lo no kier kobra ménos impuesto. Dus bo promé stap lo ta pa bisa oke si BBO ta generá un treshen mion op jaarbasis, kiko ta e tarifa di btw ku nos lo mester bai papia di dje ku ta generá e mesun suma na entrada? Apesar di ku introdukshon di BTW ta un tema ku a wòrdu diskutí largamente den pasado, su implementashon real na Aruba lo tuma un término mas largu. Sin embargo, gobièrnu anterior a enfrentá un situashon totalmente diferente, mirando ku e isla tabata den un pandemia i ku prioridatnan urgente tabata prevalesé riba reforma fiskal. Un tempu ora nos tabata diskutí introdukshon di BTW, Tabata un tempo caminda no solamente e gobierno anterior tabata tin e presion pa genera e entrada cu BBO tabata genera, pero mester a bin extra entrada riba dje, pasobra nos tabata den un situacion di deficit y mester a bay over na situacionnan den surplus di nos nos presupuesto. E ta den e plan di gobernacion pa bin un dialogo fiscal riba e tereno akinan pa evalua e reemplaso di BBO pa BTW, pa eliminá efekto akumulativo i e peso di belasting. Dus nos ta keda pendiente pa esaki. Mi ta kere ku gobièrnu ta tumando su tempu pa asesorá kiko ta e kosnan ku por sosodé op korte termijn, middellange termijn en lange termijn, dus a korto plaso. Mi ta kere ku e insentivonan i e vertaalslag di e welvaart na welzijn ta algo importante di loke nos ta mira di e dokumentonan i e plan di maneho di Minister di Finansas. Bo bisa middellange termijn e ora lo bai wak ariba kiko ta e kambionan den sistemanan fiskal ku lo mester sosodé pa suport e departamentonan i tambe komersio i tambe komunidat henter. Dus e diskushon di BTW lo bin Mi ta kere no op korte termijn, pero sigur op middellange lange termijn. Tata director di DEMP Luen Gomez Pieters. Y tambe um, den otro noticia, maar nos a menciona den nos titularnan, Arutram, un departamento esencial pa operacion portuario di Aruba, A enfrentá desafionan finansiero den e último añanan sin mustra un ganashi sostenibel. Aktualmente e ta den konsiderashon pa Aruba Ports Authority tuma e operashon di Arutram over. E pensamentu ya ta riba mesa, pero ningun desishon formal no a ser tumá ainda, direktor di apa, Mark Figaroa ta splika. E ta e ta riba mesa, nos tin ku hasi e due diligence pa wak si ta bale la pena, e ta un business case pa apa. Pero e ta, nos ta evaluando. No cu nos a dicidi cu nos a bay tuma e, pero nos lo ta interesa. Depende, e mester fit den nos strategia y e mester ta algo positivo pa pa apa. Nos a por bay incorporel e ora den e Cruise Experience Development Plan e ora y pa asina nos wak con con nos por incorpora. Dus e tin su challengesnan Y nos mester wak bon prome cu si nos kier haci e paso ey si of. Cu si e intencion ta cu e ta bira parti di operacion, pero atrobe e ta hopi trempan pa nos duna un comentario hierover, pero mi ta kere e due diligence mester tuma lugar prome pa nos wak ki oportunidadnan ey pa si e tin oportunidad positivo pa abo. Ku e temporada haltu di turismo ku ta kuminsá den e luna di òktober, Aruba Ports Authority ta intensifiká su evaluashon riba futuro di Arutram. Segun direktor di apa, Mark Figaroa, lo tuma algun investigashon pa determiná si Arutram por forma parti di e plan stratégiko di apa. E meta ta pa mira si apa por asumí responsabilidat operashonal di Arutram den futuro. E ta e ta riba mesa, nos tin ku hasi e due diligence pa wak si ta bale la pena. E Nos ta bezig ku nan ora nos kaba ku ku Welcome Plaza, ku tur e kioskonan, esei ta bira e di dos topiko ku nos tin bai atende kuné. Nos ta spera i pa asina nos wak kon nos por mehorá, no? Mi ta kere e ta na bienestar di ambos, di tur hende. Bo kere pa e ta mas organisá, mas strukturá, pasobra na fin di dia e ta bo promé i último impreshon ku bo ta duna na e pasahero kruseronan i no lubidá e tripulashonnan tambe. Esun ariba apa, eseinan no tene bon kontrolá, dus bo nan tin ku mantené e regla, pero e no ta únikamente pa e tour operators, e ta pa tur port port users ku tin un badge ku ta atendé na apa, tur eseinan tin e reglanan ku tur hende tin ku atendé, inkluyendo nos trahadónan mes, mi mes. Tur hende dus mirando ku bo ta un waf bo tin tene bo mes na e reglanan di siguridat i safety pa asina bo no ke daña e nomber di waf. E plan ta nos tin ku sinta mesa pa nos yega na otro. I òf no yega na otro mas tantu pa wak ku nos por strukturá esaki na mihó manera. Un kooperashon tremendo ku outoridatnan lokal tur esunnan i te unda ku nos ta e ta kanando basta bon. Klaro ku no ta plis tur hende, pero mi kere e bo tin nos wak kon nos ta strukturá e e dilanti un tiki mas mihó. Tin intenshon pa hasi e gate un tiki mas grandi, dus pa pa asina akomodá e fluho di pasahero tambe i wak kon nos por kere. Sí. Mid oktober den e temporada halto ta nos ta bek den high season y cu december ta un di e dianan e lunanan mas druk ta bay tin pa. Den otro noticia na Bestuurskantoor a tuma lugar un reunion cu Prome Minister Mike Eman, representante di Kustwacht y consul Colombiano y familiarnan di e cuatro hobennan Rubiano cu ta perdi keto bay riba lama. Durante e reunion a tuma contacto virtual cu autoridadnan di Colombia, incluyendo Guardacosta y Fuerza Armada, pa coordina e esfuerzonan di e buskeda. Henter nos comunidad ta convivi y ta biba cu e famianan cu e angustia cu nos ta comparti cu nan. Awe nos tabata tin un reunion virtual huntu ku e operashon di Guardacosta di Colombia i tambe di parti di e Fuerza Armada di Colombia. Nos a haña e koperashon di señor Consul di Colombia pa cual nos ta hopi gradecido señor Consul pa por a sincronisa e momento aki. Awe ta un dia caminda cu parti di e responsabilidad di e buskeda ta pasa oficialmente pa Colombia y pa e motibo ey hunto cu e famianan cu tabata presente den e reunion aki den Conseho di Minister y cu Online nos por a papia ku outoridatnan di Colombia. Tabata un momento ku Colombia a kompartí ku Aruba i ku e famianan i ku outoridatnan di Kustwacht kiko ta e esfuersonan ku nan a hasi, pasobra desde e momento ku nan a wòrdu notifiká dor di Kustwacht Nan tambe a hasi esfuersonan grandi i nan por a mustra nos tambe kiko ta e empeño ku nan a hasi kaba, pa kual un biaha mas gradesido tambe na Colombia i outoridatnan di Colombia i nan a mustra nos tambe kiko nan ta bai hasi siguientemente. Nan tin buskeda riba lamá, barkonan ku ta presente den e área kaminda ku posiblemente e lancha Energy por ta i nan tin tambe prepará pa mañan intensifiká e esfuersonan pa lokual ta trata e vigilansia i tambe e búskeda via di avion. Vocero di Kustwacht, Miguel Gonzalez Peret Gentil, a confirma cu Guardacosta di Colombia oficialmente a tuma e operacion di buskeda di e hoben Arubiano cu ta desparci. Y Peret Gentil a enfatisa cu Aruba lo keda pendiente, sigui brinda apoyo y continua monitorea e situacion den nos awanan territorial. Básicamente awe nos ta tin un reunion huntu ku famianan kaminda nos a splika nan inderdat ku a yega e momento ku gobierno di Colombia òf Guardacosta di Colombia ta tuma over e E operashon di parti di nos di Wardakosta nos lo sigui durante di nos patruyanan rutinario nos lo sigui tira un bista skerpi rondó di nos di nos areanan di Karibe Hulandes. Ta un kaso ku a konmové henter Aruba pero tambe henter Karibe Hulandes sa di mustra e dedikashon No únikamente di nos komo di Wardakosta, pero di tur hende ku a kontribuí na esaki. Anto di nos parti nos ta keda nos ta keda positivo, anto spera ku nos por tin notisia positivo. Konsul di Colombia na Aruba, Gustavo Serrano Amaya, a tene un ròl klave komo intermediario entre outoridatnan arubiano i kolombiano. Serrano Amaya a yuda fasilitá kontaktnan direkto ku Guardacosta di Colombia, loke ku finalmente a resultá den un akuerdo pa e outoridatnan di Colombia tuma e operashon di búskeda. El primer momento que él me hizo, me hizo la llamada anunciándome la, esta emergencia que se presentó con el, el barco insignia Energy, nos dimos a la tarea de ponernos en contacto directamente con nuestra Armada en Colombia, particularmente con el Centro de Operaciones de Cartagena y Bogotá, con el fin de poder ayudar en esta coordinación en la búsqueda del buque. Hoy también, como lo indicaba, tuvimos una reunión virtual con el centro de operaciones y con algunos otros eh, eh, comandantes y líderes de nuestra Armada Nacional, en la cual nos hicieron una actualización de cuáles de cuál han sido todas las gestiones que ellos han realizado durante estos, durante estos días en los cuales se encuentra perdida esta embarcación y actualmente están haciendo todas las gestiones necesarias eh, para continuar en esa búsqueda. Mañana muy seguramente habrá una búsqueda aérea que ello contribuirá a, dar una mayor cobertura y a una mayor rapidez en la búsqueda de, de estas personas que se encuentran desaparecidas y por, en las cuales pues obviamente sus familiares en este momento están eh, sufriendo eh, de una manera muy importante. Colombia y nuestra Armada continúa haciendo ingentes esfuerzos para lograr la búsqueda y el rescate de estas personas que se encuentran desaparecidas. El Consulado de Colombia está atento a coordinar todo lo necesario, tanto con el gobierno, con el primer ministro, que ha estado muy al tanto y ha estado muy dispuesto y hemos estado conversando en varias oportunidades. Él está, estoy seguro que esto lo ha afectado muchísimo y ha estado al frente de, este, de esta situación particular. Se trata cónsul de Colombia en Aruba, señor Gustavo Serrano Amaya. E Departamento Meteorológico di Aruba a wordo neglisha pa varios aña, pero su importancia no por wordo subestima. Minister di Transporte Publico, Wendrick Cicilia, cu ta responsabel pa e departamento, a enfatisa cu Meteorologische Dienst ta fundamental pa Aruba, particularmente pa manehamento di informacion critico relaciona cu aviacion, trafico maritimo y pronostico local. Esaki ta un tema ku tin nos atenshon. Meteorologische Dienst di Aruba ta un instituto hopi vital den loke ta trata manehá diferente informashonnan importante pa aviashon, pero tambe pa loke ta trata e situashon di tempu marítimo, pero tambe lokal. I den e kuadro aki lokual ku nos por bisa ku e ta un departamento ku ta enfrentá hopi reto, lokual ku nos por bisa ta ku e a wòrdu neglishá pa hopi aña. Nos por duna un update ariba lokual ku a transkurí den último dianan aki. Nos a duna un ekstenshon pa lokual ku a trata direktor aktual di Meteorologische Dienst. Esaki ta pa kumpli ku e normanan internashonal ku bo tin un meteoroloog establesí na Aruba. Lokual ku nos por bisa ta ku e departamento den momentonan aki ta bou di hopi preshon, falta di personal, pero tambe falta di material i tambe un ambiente laboral agradabel pa diferente di e empleadonan, e medewerkersnan di Meteorologische Dienst. Lokual ku ta otro aspekto di preokupashon tambe pa vários di nan ta nan posishon legal, nan rechtspositie. Hopi di nan a akumulá hopi dianan di vakansi pa motibu ku tin un skarsedat di personal, nan no por a disfrutá di esakinan kumulá. Bo por skucha sifranan di mas ku shen dia di vakansi akumulá. Esakinan no ta sifranan normal, esakinan no ta sirkunstansianan normal. Nos di parti di ministerio ta buskando diferente posibilidatnan. Nos ta hiba kombersashon ku ansa, ku Triple A, pero tambe nos ta bai dentro di pronto hiba kombersashon ku Meteorologische Dienst mes kon nos por bai manehá i aserká e problematika aki mas mihó. Otro siman netamente nos tin un reunion planeá ku sepa, ku ta representante di empleadonan. Di medewerkersnan di Meteorologische Dienst pa nos por sinta diskutí tur e temanan aki ku ta hopi importante pa trese trankilidat na momentonan aki. A ekstendé e kontrakt di e direktor aktual, esaki ta nifiká ku e ta bai keda pa un periodo di seis luna mas pa asina por guia e proseso tambe di mehorá i profeshonalisá i mehorá e aspektonan operashonal di Meteorologische Dienst. E departamento ta aktualmente operando ku solamente ocho trahadó, miéntras ku segun su struktura, e operashon mester ta sostení pa un tim di 20 persona. Minister di Transporte Públiko, Wendrick Cecilia, ta sigui elaborá. Esaki ya kaba a wòrdu pasá den Ministerat. A risibí kaba aprobashon di Ministerat i esaki ya kaba ta vigente den momentunan aki. Ku e Instituto di Meteorologische Dienst ta kumpli ku e normanan internashonal, ku bo tin un meteoroloog in dienst. pa por supervisá e parti operashonal, pero tambe pa manehá e informashonnan vital i importante pa informashonnan marítimo, informashonnan pa ku aviashon, pero tambe pa awaseronan teritorial, diferente siñalamentonan di mal tempu, etcetera. Pa tur esaki e ta importante pa bo tin figuranan importante. Mas ku klaro e ta un organisashon ku konforme e struktura manera determiná pa DRA mester tin alrededor di binti hende. Na momentonan aki ta operá ku solamente shete pa ocho hende. Bo ta mira ku tin un skarsidat di mas ku 50% di personal. Esaki ta pone un preshon grandi, pero si bo mester tin sierto funshonnan unda ku bo tin personahenan klave pa por suministrá e informashon ei pa no keda un bashí di informashon. Den e momentonan aki nos a hasi un ekstenshon di lokual ku ta trata e kontrat pa e direktor pa Meteorologische Dienst pa asina por sigui mantené e operashon básiko di Meteorologische Dienst. I tambe un desakuerdo interno entre DRH i DPS ta obstukalisando e nombrashon di un meteorólogo hóben lokal pa e puesto di direktor di e departamento aki meteorológiko di Aruba. Aktualmente direktor David Barkmeijer a keda nombrá un bes mas pa un periodo interino di seis luna. Minister di Transporte Públiko Wendrick Cecilia a ekspresá su preokupashon i a pidi un reevaluashon di e desishon tumá. Nos a wòrdu notifiká di nos promé bishita na Meteorologische Dienst di Aruba. Nos a sera konosí ku e hóben aki, un hóben profeshonal ku a forma su mes den lokal ku ta trata e materia aki. Nos sa ku na Kòrsou bo tin diferente meteorologonan ku a wòrdu sertifiká pa e mesun instituto ku a atravesá e mesun senario di formashonnan aki. Na Kòrsou sí a wòrdu rekonosí, na Aruba no ta wòrdu rekonosí, lokual ku nos por a identifiká ta ku tin un diferensia di opinion entre DRA i DPS i ku lokual ku ta trata e sertifikashon di e formashon di e meteorologo den e kaso aki. Esaki ta un tema ku nos a trese padilanti. Mas ku klaro DRA, DPS no ta kai bou di bou di nos di nos maneho, pero si nos por trese e nos preokupashon padilanti sobre esaki tambe ta lokual ku pa nos ta importante pasobra bo mester añadí un meteorologo mas na lokual ku ta trata bo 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 personal. Esaki pa bo kumpli ku normanan internashonal pero tambe pa bo kuminsá oumentá e kapasidat tambe di meteorologische dienst i lokual ku nos por a identifiká. Ta ku tin diferensia di opinion na DRI DPS, esaki ta andando. Ya kaba nos a hasi nos petishon pa un reevaluashon, pasobra e promé evaluashon a bini bèk negativo. Nos a manda petishon tambe pa reevaluá e sertifikashon di nos meteorologo mirando ku na Kòrsou tambe tin diferente profeshonalnan ku a enkaminá e mesun trayekto aki di formashon ku na Kòrsou si un otro pais den Reino Hulandes. E ta wòrdu rekonosí i sertifiká i pa nos e ta e ta no tin un argumento válido ainda pakico na Aruba no por rekonosé lokual ku ta e formashon di di un di un tera di un un profeshonal hóben ku por yuda e parti operashonal di meteorologische dienst pa bo atraé e e e potenshal hóben pa bini i pasa e trayekto, e ta un trayekto intensivo, e ta un trayekto ku ta tuma su tempu, pero si bo mira e kondishonnan laboral ku bo tin ku traha anochi, bo tin ku traha warda, bo mester ta on call, i si bo mira e rekompensa ku bo tin ku bai risibí pa ku e sakrifisio aki, hopi di nos hóbennan ta bisa, Mi ta preferá di bai hasi algu otro, mi ta kere ku Netamente pa ku esaki pa hasi e atraktivo pa nos por atraé diferente personanan pa interesá nan pa forma parti di e trayekto di formashon, pa nan por bira observators, pa nan por bira okupá diferente funshon den Meteorologische Dienst ta algu ku tin prioridat pa nos i den e kaso aki nos ta hibando diferente diálogo pa wak kon nos por mehorá. I si bo tin hamber i ta anhelá un pan saludabel ku balans perfekto di proteina i bèrdura, pasa na kualkier di e shete sukursalnan di Subway i arma i skohe loke ku abo mes kier kome. Y tambe pasa na Garden Fresh pa asina bo busca sea ta bo wrapnan saludabel, bowls, salada, smoothies. Nan tin breakfast, lunch y dinner, habri for di ocho ori mainta te cu nuebe or di anochi. Y si bo kier pa nan entrega e cuminda pa bo, bo por upgrade bo siman cu Gigi To Go su Garden Fresh Meal Plan y ricibi esaki. Nan ta keda na Playa Linda Resort na Palm Beach y bo por yama nan na 586 90 32. Y pa un pisca local fresco fresco na Anchor Fish bo ta haña esaki. Nan ta keda net dilanti terminal di crucero y abo como local si bo bay come na Anchor Fish bo ta ricibi 25% di descuento riba full bo cuenta. Kòrda menshoná 90 grado pa bo risibí huntu ku bo kuminda bo pan batí hasá ku keshi grátis aserka. Nan ta keda einan dilanti terminal di krusero, bo por yama nan òf message nan na 699 49 99. I nos ta bai un break, keda ku nos ora nos bin, nos ta bai kontinuá ku nos sekshon internashonal tokante un karta di supuestamente presidente Donald Trump ku ta ligá na Jeffrey Epstein y cu tin algo poco riesgoso den e texto aki. Keda cu nos. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi acerca un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di 15 pida. Of nos wrap platter y pa pasa boca nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando 100% freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or, I djasabra shetor i mei pa seis or. Pasa Coffee Break buska bo koffie fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di 25 aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko Te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifokal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña 1966, nos ta ofresé tambe parking lot grátis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Oenda nos te bek ora exacto ta 12 ora y 33. Aki ta net un bon ora pa bo disfruta di un bon koffie fresco. Anto pa bo tin esaki fresco e mester ta geroost. Y bo ta haña esaki na Coffee Break. Kende nan ta keda na final di Kaya Grandi. Nos pasa na coffee break pa asina bo por disfruta di un coffee cu nan mes ta roast aki nan na Aruba. Nan tin tambe un menu di diferente um, pasabocanan, diferente wraps nan, pan, hopi dushi. Y asina bo por uh, disfruta di esaki, sea ta mainta, sea ta tardi, bo por sinta paden, bo por sinta pafó. Pero pasa na na coffee break y disfruta y experiencia esaki pa bo mes. Y Aruba su department store, unda bo ta haña tur cos bou di un dak, for electronica pa cortina, ta Lucky Store. Y ora bo subi caya percura bo keda den comunicacion y link up cu Seitar creando conexion. Y tambe mi kier a recorda bo cu. Si bo tin problema ku bo bista, bo ta haña ku e bista kambia òf kisas bo tin un bril ku no ta sirbi mesun bon mas òf bo ke djis kambia e estilo di bril ku bo tin bai pa uno mas moderno, pasa einan na Óptica Moderna unda ku nan tin bril pa tur hende i anan ta e únikonan na Aruba ku ta brinda e servisio vap vap. Dus pasa einan na Óptica Moderna, hasi bo sita awe mes, nan ta habrí henter siman i tambe riba djasabra. Pasa einanan. Pidi pa bo test di bista y scoge e bril cu nan tin pa bo gusto. Eynan na Optica Moderna. Y laga nos continua cu nos noticianan internacional titula Trump ta nenga involucracion den un carta cu supuestamente el a manda na Jeffrey Epstein. Un carta di 2003 cu ta mustra Donald Trump su nomber riba dje a sali na luz den un reporte recien di The Wall Street Journal relaciona cu Jeffrey Epstein su celebracion di 50 aña. Segun e report, E karta ta kontené teksto riba un ilustrashon riesgoso. Trump a reakshoná fuertemente riba su plataforma Truth Social, yamando e karta aki un falsifikashon i a bisa ku e lo demandá The Wall Street Journal, su publisher News Corp i Rupert Murdoch personalmente. Un vocero di e periodico a rechasa di comenta riba e asunto y no tin confirmacion independiente ainda di e cartanan. Trump a bisa cu el a pidi abogado Pam Bondi pa presenta testimonio relevante di grand jury relaciona cu e caso di Epstein cu permiso di un tribunal. Laga nos scucha un reportahe. Well, tonight, President Trump denying that he wrote a letter to Jeffrey Epstein more than two decades ago that reportedly included an online of a naked woman and a Donald Trump signature. This all comes on the heels of pressure from some politicians from both sides of the aisle for Trump to release Epstein's files. Hey, tonight, President Trump taking to social media and, as you see here, posting on Truth Social, threatening legal action against the Wall Street Journal, its parent company, News Corp, and Rupert Murdoch, the organization's head, calling the letter a fake and saying they will be sued if they publish the story. Dow Jones, the publisher of the Wall Street Journal, declining to comment on the president's post regarding the article, which was published tonight. The journal did not publish the actual letter, only reporting excerpts they said it reviewed. Tonight, the Wall Street Journal reporting President Trump was among dozens of associates who wrote Jeffrey Epstein in 2003 to mark his 50th birthday. According to documents reviewed by the journal, Trump's letter featured several lines of typewritten text, framed by what appeared to be a hand drawn outline of a naked woman and a Donald signature. According to the journal, the letter concludes, Happy birthday, and may every day be another wonderful secret. The president told the newspaper, quote, I never wrote a picture in my life. I don't draw pictures of women. It's not my language. It's not my words. Imagina bo ke men segun uh, nan ta bisa ku e karta aki di ta dirigi pa Jeffrey Epstein for di presidente Donald Trump pa Jeffrey su 50 aña y ku e ta para skibi mi ta purpa di translate na papiamento Happy birthday y cu laga tur dia ta un dia mas di secreto. Nos ta continua cu mas noticianan internacional titula Awor nos ta bay pa China. Studiante chines expulsa despues di interaccion cu homber stranhero. Dalian Polytechnic University na China anunsia ku un studiante femenino lo wòrdu ekspulsá den 60 dia pa segun nan interakshon inapropiá ku un hòmber stranhero ku a daña dignidat nashonal. Imaginá bo. Hopi ekstremo. E kaso a krea hopi diskushon riba retnan sosial na China, unda hopi ta kuestioná si un skol por mete den bida personal di un studiante den un konteksto di importansia nashonal. Segun medio, e studiante ta relashoná ku un video publiká pa un gamer ukraniano yamá Danilo Teslenko. Mustrando momentonan íntimo di dje den un hotel. Teslenko a konfirmá e video pero a eliminá esei despues. Korant estatal di The Paper a kritiká publikashon di su nòmber i a bisa ku e skol por a viola lei di protekshon di dato personal. E insidente ta habri debate, lógikamente, tokante prehuisio di género, nashonalismo i naturalmente limitashon entre bida personal i skolnan na China. I awe nos ta e papia di algo ku probablemente bo ta usa tur dia. Bo sa ke esaki ta? Netflix. Asina mes Netflix. Bai di puntra bo mes kon bin Netflix ta of kon e ta hasi pa sa precies kiko tur bo ta gusta wak. Awor Netflix a konfirmá ku e ta utilisando inteligensia artifisial den produkshon di su pelíkulanan i series. I durante un konversashon despues dje resultado, Co-CEO Ted Sarandos a bisa ku nan a usa AI pa krea un esena di un edifisio kayendo den e serie di Argentina ku yama El Atonata, e promé Gen AI riba pantaya segun Netflix. Sarandos a indiká ku e senario a wòrdu kreá dies biaha mas lihé i mas barata ku téknikanan visual tradishonal. Dus Netflix ta usa AI pa diferente kos. No ta solamente pa haña sa presis kiko bo kier wak, sino ku hopi di awor aki um, ta bai tin tambe um, pelíkulanan i serienan ku ta ser usá pa AI. Netflix ta usa AI tambe pa personalisashon, Búskeda i anunsionan. E co-CEO Greg Peters a bisa ku propaganda interaktivo lo wòrdu introdusí den e di dos mitar di binti 25. Nos ta drenta kaba den dje, dus awor aki mes. I den su segundo kuartal, Netflix a reportá ingreso di 11.08 bion dòler i ganashi di 3.13 bion dòler, mas di 95 bion ora Di contenido den e prome mitar di aña caba. Y nos ta continua cu mas noticia local. E Fundacion di Scolnan Catolico na Aruba, esta SCOA, ta expresa satisfaccion cu e resultado final di su scolnan p'e aña escolar recien cu a pasa. Enseñansa pa na Aruba ta dividi den cuatro categoria. Y SCOA ta e organisacion educativo mas grandi di Aruba. Segun su directora, señora Bailey, e scolnan a logra bon resultado, pero ta enfatisa cu semper tin espacio pa mehoracion. Mi ta satisfecho, pero semper nos por ta mas satisfecho. Nos ta busca semper pa ta toch hopi mas miho. Nos resultadonan di mavo Nos sinku mavo scholennan, e e grupo ku a resaltá hopi bon e aña akinanan, tur a hasi nan bèst, pero na San Antonio e resultado ta 92% despues di e tweede tijdvak. Nos ta tin San ta Filomena ku 85% despues di tijdvak i tin ainda ku e por subi, pasobra nos tin un alumno ku ta bai hasi e derde tijdvak, derde tijdvak Ta un hèrt den e di tres tanda dor di sirkumstansianan familiar e alumno no por a hasi e di dos tanda, dus via ku aprobashon di examenbureau e alumno ki ta haña e e oportunidat akinan. Dus e por subi di 85 por bai subi na bira mas hopi. Maria College tin un bunita resultado tambe di 82%, La Salle tin un presentahe di 85%. i nos tin San Agustin ku tin un presentahe di 70%. Dus mi ta bisa all in all nos ta konforme, pero semper lo ta tur mucha por hal nan diploma pasobra kon ku bai bin e ora ku un alumno tin su diploma e ta e promé stap pa e por sigui ku su karera sea den si ta na mavo e por bai EPI òf e por bai den kaso di nan un havo anto e ora ei e ta e ta bon p'e. Na modo di bisa kini nan ku ta bai den e sektor di bai traha kaba tambe ta bon, pero ora nan tin un papel den nan man ku nan tin nan promé stap. Dus pa nos semper ta duna nos semper un satisfakshon ora ku nos mira ku nos alumnonan ta skor bon i ta bai sigui mas mihó den nan karera ku nan a pone dilanti nan. Tur aña escolar ta bin cu su propio reto y cada scol ta enfrenta situacionnan durante e curso di e aña. Segun SCOA, e organisacion ta consciente cu den hopi caso por surgi scenarionan cu tin di haya maneho cu mucha cu ta pasa pa problema social of salud mental, algo cu ta bira unfortunately cada bes mas presente den e sociedad. P'esei SCOA ta pone énfasis riba importancia di señala e problema tempan, pero ta recorda cu e responsabilidad final pa guia, orienta y sostene e mucha ta keda na man di e mayornan. Nos, ba, cada, esaki ta berdad, cada scol tin nan challengesnan. Si nos tuma e scolnan di mavo, den mavo bo tin bo zorgcoordinatorennan, nos tin nos mentorennan, hopi biaha nan ta señala esaki y nan ta cuminsa na sigui e protocol cu nos tini den scoa pa cu e ayudansa pa e alumnonan kinan, sea nan ta wordo doorverwezen na na Stichting Hunto of Respaldo, depende, y tambe pa busca tur e ayudansa cu por. Nos por bisa tambe desde aña pasa nos team di sorry nos team di schoolmaatschappelijk werkers a subi cu tres trahador social extra anto cu tambe ta duna sosten den nos scolnan y atrobe mi ta keda bisa semper scol tin un responsabilidad pa señala pero nos comunidad tambe tin responsabilidad den e caso cu nan mayornan, pasobra e no ta facil, bida no ta facil pa ningun hende, e ta duro, sea cu bo tin trabou of no tin trabou, e ta duro pasobra tin diferente factornan cu ta hunga un rol pa diferente malesanan cu por tini den riba nos den nos comunidad. Nos tin un laso hopi fuerte cu JGZ cu ta drenta cu ta drenta nos scolnan no vanaf vanaf kleuter, anto via di nan nos ta purba tambe pa sigui monitorea nos alumnonan y nan tin e deber y tambe e autoridad pa sigui monitorea hobennan te cu bintisinco aña. Dus esey tambe ta un di e lasonan cu nos a bin ta reforsa durante di e añanan cu JGZ, Wit Gele Kruis y Stichting Hunto, Stichting Respaldo, MDC. Dus di parti di SCOA nos tin un bon netwerk cu tur instancianan cu ta yuda. Claro, semper e por ta hopi mas miho. Ta director di SCOA Anuska Bailey. Y cu e temporada di vakantie cu nos ta den cu a yega, hopi mucha ta na cas. Pero e sector ban serio di ATA, Aruba Tourism Authority, ta cla pa ofrece alternativa educativo y divertido den forma di campamento. Ban Serio, hunto cu iniciativa di Buki di Pret, tin dos proyecto importante cla pa temporada aki y e obhetivo ta pa duna nan un espacio pa explora, siña y pasa tempo den manera structura y motivante. Parti di vakantie periodo awor aki nanan nos forma parti tambe di e buki ku yama buki di prep. Kaminda ku e dena nos tin eigenlijk dos diferente aktividat. Un di nan ta e scavenger hunt ku bo ta haña un QR code, bo ta scan e QR code anto kinan bo ta bai mesora riba e website di banserioaruba dot com i nan bo ta haña tur informashon. I tambe nos tin un aktividat kaminda ku e mayornan por registrá nan yunan pa nan por bai riba e Carnival Cruise. Dus bo ta bai tin un dia kaminda ku bo por bai konosé e cruise, wak kiko nan ta hasi, bo ta haña full un tour di e di e barko. Anto asina ki e muchanan tambe por haña esaki. E ta kupo ta limitá, mi no ta sigur ainda si e ta full yen, pero mi sa si ku siman pasá nan a habri kupo pa bo por a registrá pa esaki. So esei ta e dos aktividatnan eigelijk ku Aruba Tourism Authority a hasi aña kinanan. Pa nos muchanan pa durante di e vakansi periodo ku nan por tambe tin algu di hasi i ta eigenlijk aktivo i tambe algu edukativo pa nan. Idea ta pa nan por konosé por ta e muchanan aki no a yega di bai riba un barko ainda òf nan no konosé e barko, anto ta duna nan eigenlijk un esensia kiko e ta komo parti di turismo, kiko un turista eigenlijk di barko ta hasi riba e barko anto ora ku e bin riba nos isla. Kiko tambe e ta hasi i kon e ta konosé nos isla den un korto periodo, tin biaha kuater ora, tin biaha ocho ora. Nos ta duna nan un tiki mas informashon kiko eigentlik ta enserá un barko krusero i tambe e turistanan ku ta bin via di barko. Y pa e temporada di vakantie aki, ata, manera nos a menciona, ta organisa e scavenger hunt pa mucha y mayornan. Y actividad ta un forma creativo di uni famia, promove colaboracion y exploracion den e comunidad. E aña aki, nan a introduci un ahustacion chikito den e proyecto, agregando preguntanan pa e mayornan tambe, pa asegura cu nan tambe por forma parti activo den e experiencia. Y e meta ta pa fortalece eigenlijk e lazo entre e mucha y e mayor mientras nan ta pasa tempo di calidad. Como a menciona, nos tin e buki di pret y e scavenger hunt den dje. E scavenger hunt bo por bay gewoon riba nos website banseriaruba.com y tambe nos Facebook page tin tur informacion eriba. Nos tin 23 pregunta e aña akinan, aña pasa tabata un tiki menos. Pero nos tin dieseis stops, un tiki mas tantu tambe. Aña pasá nos a haña e feedback masha great mes di e mayornan ku nan ta puntra nos si por tin preguntanan pa nan tambe òf ku nos por hasi algu pa adulto. Dor loke nos a hasi ta kombiná esaki kaminda ku dor ku bo mes ta tin un mayor ku por kore outo i ku tambe tin telefon, laga e mayornan tambe reta nan un tiki anto pone preguntanan un tiki mas difísil pa nan ku anan tambe por splika e yunan Kiko e pregunta ta eigenlijk anto pa nan por haña e kontesta. Dus e aña ki nana nos hasi un tiki mas familiar, un tiki mas pa inkluí tur persona ku ta den e grupo i eigenlijk e ta sumamente great pa tin pa risibí tambe e feedbacknan di momento ku nos a lans'é nos a haña risibí komentarionan online, nos a risibí messagesnan di gruponan ku a duna e aña pasá i tambe aña anterior ku nan ta kla kaba pa nan por duna e aña ki nan. Nan ta bisa ku e ta edukativo. Nan ta tuma dos tres dia, nan ta hasi grupo pa nan e ora por bai anto disfruta eigenlijk di nos isla anto konosé un tiki mas. Na Plaza Juliana laga nos yama e asina kaminda ku nos tin tiki di e dos pregunta segun mi tokante di historia i tambe kiko eigenlijk e plaza aki ta para p'e. Dus busk'é anto e ora bin kidanan kòrda manda nos potrèt, kòrda manda nos video pasobra esei tambe ta duna bo èkstra punto. Nos manera ku nos ta trese dilanti durante di karnaval, durante di kampamentu i awor kinan tambe pa e periodo di fakansi, nos kier bisa pa kòrda mantené nos medio ambiente limpi, kòrda mantené i eigentlik protehá i prote nos isla. Pasobra nos isla ta di nos e ta i si bo bai lamá Bai ku tur bo sushinan bek ku bo a bin kuné. Si bo ta bai ku un stul, sea ku e stul kibra mes, bai kuné, anto e laga bo área mesun limpi ku eigentlik bo a hañ'é. Dus bo ta yuda nos i tambe esnan ku ta rònt di nos isla ku ta piki sushi, bo ta duna eigentlik bo ta yudando nan pasobra nos tambe ta akapará ku e parti enana, nos no tin muchu hende ku nos lo pasa esei yuda pa nos, dus abo tambe ta yuda bo mes, bo ta yuda nos pa nos mantené nos isla limpi. Dus esei ta loke ku eigentlik nos ke Keda konsientisá over di esaki, pasobra ta abo ta bo kas, ta nos kas e ta. No mira esun bani bo, pero mira bo mes promé. Kaminda ku bo ta hasi ora bo ta rekonosé bo impakto, pasobra bo impakto tambe ta importante pa nos isla. Se trata Derglin Dijkhoff di Ban Serio. Y prome cu nos continua, mi kier a papia, nos a papia un tiki tocante di Netflix den um, nos noticianan internacional, nos a toca un tem, un tiki crucero. Entonces mi kier a comparti algo cu boso. Mira, ayera uh, mi tota wak un serie arriba Netflix. Te bisa bo e nomber. E llama Amy Bradley is Missing. Bo a wak e? E ta un serie, un true story, documentario, cu a sucede na aña 98, basta aña pasa, casi 47 aña pasa. Y toevallig nos ta conversa tocante di e serie aki. Ta un serie hopi interesante. Mi ta recomenda bo bay wak pasobra cu e ta bay tocante un crucero cu tabata pasando net entre Aruba cu Corsou. I na e momento aki, un persona a desaparesé. Na e kaso aki tabata Amy Bradley. Awor kisas algun di boso ta kòrda e kaso aki, pero ami mes no tabata sa di e kaso aki. El a pasa na 98, mi mes tabata hopi chikito e tempu aki, dus lo mi no ta kòrda e kaso aki. Pero ta un seri ku a wanta mi basta lantá ayer anochi. Toevallig mi tabata kombersá ku Karina. Karina tambe. Ba wak, toch Karina? Sí. Sí, ba wak. Sí. Ba interesante? Hopi interesante, ma ma haya surprising ku mi no yegi tende di e kaso nunca. Prome ke sa ki pasobra el a pasa hopi serka di nos. Toevallig nan a baha na Aruba prome ku e anochi ei ke muchu me a desaparece. Dus sí. Sí, hasta nan tata tin potretnan di Aruba. di di antes. Bo ta hasta wak ku nan a kombersá ku e polisnan di Kòrsou. Pero pero mi no ke basha bou mucho pa esnan ku no a wak e ainda. Pero mi ta rekomendá bo bai wak e. E ta hopi interesante i mas ku klaro e ta toka un tiki Aruba i tambe Kòrsou. Dus mi ta rekomendá bo pa bai wak e. Mi ta ripití e nòmber. E nòmber ta Amy Bradley is Missing. Bai wak e, bai wak e. Hopi interesante i komentá ku nos kon bo a haña esaki i ki konklushon bo ta Ami saka. esei mi ke sa kiko boso ta pensa a pasa paso nos tampoko no a ègt Nos a tin make algun sense di teoria. dje. Nos a tin algun teoria den nos mesun opinion. Mi ke sa kiko boso a pensa tokante di e e serie aki. Kompartí ku nos na 568 9000. Bo por message nos einanan kompartí ku nos kiko bo ta kere ku a pasa ku Amy Bradley. Wak e serie si bo no a wak e, i pa esnan ku a wak e boso por message nos alvas i pensa kiko ta bo opinion tokante loke por a pasa ku Amy Bradley ariba e krusero aki. I mientrastanto nos ta bai kontinuá ku nos informe edukativo titulá Hóbennan awendia Ta haña hopi difikultat pa haña trabou den vakansi. Esaki ta bèrdat, shònan. Hopi, hopi mayor ta buska pa nan yunan, spesialmente teenagernan ku ainda no a yega diesocho, pa nan por haña un, un vakansi job, manera nan ta bisa, sea un part time, si nan por ocho ora, paso ya, bo ta buska kosnan pa nan hasi. Nos a kaba di menshoná ku ata a tin e proyekto di scavenger hunt huntu ku Ban Serio. Algun otro mayor ta pensa, ok, nan lo kier pa nan hoben por haña un trabou. Pero esaki no ta asina fácil. E ta algun tema ku nos tambe a yegi tende hopi biaha di diferente siudadano ku e no ta asina fácil. Hopi hoben, nos a menshoná um, un nòmber di un persona yama Grace i di 18 aña. I e hoben aki a kompartí ku el a keda sin suerte Paso despues di dos aña e ta buscando un trabou di mitar dia y e no ta logra. El a traha voluntariamente na un tienda, un tienda y cu ta basta bon tambe. Y varios compania toch a rechasa su, su solicitud pa falta di experiencia. Awor, segun expertonan di carera, e problema pa e hobennan ta cu e ta haña, nan ta haña dificil pa gana experiencia si ningun hende ta duna nan e oportunidad. Tambe e kantidat di aplikantenan a subi konsiderabelmente den e tempu di aplikashon online i e patronchi di preferá hende ku ya tin eksperiensia. Awor, kiko bo por hasi? Nos ta bai kompartí ku bosonan algun tips ku ekspertonan a rekomendá. Nan ta lo siguiente, Usa eksperiensia di voluntariado, deporte, òf tareanan di skol òf kas pa demostrá abilidatnan manera komunikashon i trabou den tim, teamwork. Mantené bo CV simpel i kla, no mas largo ku un página. Ora bo entregá bo CV, hasié personalmente. Bo por bai na lugánan chikito manera kafé, car wash, supermarket. Nan por ta hopi útil. Prepará bo mes bon pa e entrevista, mustra interes den e kompania. I esaki mi a gusta, manda un email di agradisimentu despues di e entrevista. Segun statistikanan, ménos hóben ta traha miéntras ku nan ta studia kompará ku 30 aña pasá, loke ku tambe ta pone mas preshon riba e búskeda di trabou den vakansi. Dus, esaki ta tepnan ku bo por hasi. Klaro, no semper shen por shento bo ta bai haña un vakansi djòb, vooral si e ta bou di diesocho aña, no tin eksperensia, trabounan ta buskando esaki, pero sigur ta tepnan ku bo por hasi. Mi ta ripití, hasi uso di eksperensia di di voluntariado. Bo deporte, tareanan di skol, bo abilidatnan. Manda un CV simpel i kòrda manda un email di gradisimentu despues di e entrevista ku tambe bo a prepará bon p'e. I den un notisia positivo ku 90 Grado semper ta kompartí ku bosonan na final di nos programashon, nos a papia tokante e era di oro den tratamentu pa kanser. Nos ta drenta un era di oro den tratamentu pa kanser ku e desaroyo di tratamentu personalisá manera inmunoterapia ku ta duna hopi mas speransa pa un pashènt. E terapianan nobo aki ta stimulá sistema inmunológiko. pa komprendé i kòrta sélula kanseroso i asina e por sentra den kada kaso individual. Sinembargo, kanser ta sigui oumentá den mundo, esei nos no por ninga, tantu den adulto mayornan komo den hóbennan tambe. E oumento ta relashoná prinsipalmente ku diet no saludabel, falta di aktividat físiko, tabako, sa tin un item ayera tokante tabako, i uso di alkohòl ku ta forma parti di un estilo di bida ku ta kontribuí na desaroyo di kanser. Pa esaki, prevenshon ta fundamental pa redusí e riesgo di desaroyo di e enfermedat. Un otro desafio grandi ta desigualdat den akseso na diagnóstiko trempan i tratamentu. No tur hende por haña atenshon di salud nesesario na tempu oportuno i e kosto di tratamentu ta un barera pa muchanan. Esaki ta hasi ku resultadonan final pa esnan ku ta haña kanser ta diferente segun nan nivel sosioekonómiko i e pais ku nan ta biba den dje. Pa logra trata kanser pa tur hende, mester un sistema di salud mas inklusivo ku ta duna oportunidat igual pa hóben i adulto. Ademas, ta importante pa pone énfasis riba edukashon, prevenshon i fasilitashon di akseso na tratamentu. Asina so nos por redusí e karga di kanser den sosiedat i duda hende afektá un speransa real pa bida. Hoy na ora eksakto ta un or en punto, pero promé ku nos konkluí, mi kier rekordá bo ku si bo sa kiko ta importante pa bo tin den bida, Laga mi bisa bo, se ta e trankilidat pa bo mes i bo famia, sin preokupashon. I un manera pa bo hasi esaki ta pa bo tin bo seguronan na òrdu. Un seguro di kas pa protehá bo hogar, un seguro di outo pa yuda bo tin ménos strès si algu pasa ku bo vehíkulo. I New Enda Assurance ta kla pa kubrí bo den tur esaki. Hasi paso sabí, kumpra bo seguro wak e ta na òrdu, wak bida ku un sonrisa i New Enda Assurance Ku ta un kumpania pa tur dia i tur situashon por yuda bo ku esaki. Pasa e kanan, bo hasi un yamada, asina bo buska tur informashonnan òf hasi e kambio, dikon no, pa asina bo tin e pas i trankilidat ku esakinan ta na òrdu. I por último, un gym nobo, un estilo nobo i un bista nobo ariba bo kurpa. Esun ku por yuda bo ku esaki ta Cuts and Curves ku ta habrí te ku dies or di anochi. Nan tin pakete pa tur kartera, variashon di mashin i lèsnan den grupo ku hopi energia, ambiente motivante pa bo logra bo meta. Dus kòrda keda den forma, keda ku semper pendiente di bo salud. Cuts and Curves ta yuda bo ku esaki. Pasa einan i move pa e mihó vershon di bo mes. Cuts and Curves ta yuda bo ku esaki. Oyentenan, esei ta tur nos notisianan pa awe. Danki pa sintonisá 90 Grado, bo kompas den notisia. Kompañá mi un bes mas djaluna en punto djesosor di mèrdia aki mes na Kanal 90 ku Desi Trai Control i producer Karina Wever. Ami ta Jenny Dirks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Liberá e tenshon innesesario i sea konsiente di bo rosea. Hala un rosea profundo aden i lag'e bai suave. Hala un rosea di alivio ku un préstamo di CNB. Konsolidá tur bo debenan den un solo pago mensual manehabel ku un interes hopi mas abou. Subi iamigo dòt kòm pa mas informashon. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi. negoshi, propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo tranquilidad, bo siguridad, ta nos prioridad. New India. Bo tabata sa cu musculo fuerte ta esencial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres localidad, na San Nicolas, Paradera y esun mas nobo, grandi y moderno, na Cerro Patrishi. Semper limpi y safe, cu variacion grandi den machine y staff amabel. Tin diferente pakete pa tur cartera y tambe descuento pa adulto mayor. Habri tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe, paga online cu online banking, regla servicio cu Setar WhatsApp, regla mas cos na Setar kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Cuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.